Jisu Khrista u rhakelie za nu, vorkeba pete siro online nu kehoukeba pete rei, u kenei nu zelie we. Thie uko Compassion Sunday siro Mission Month hau pemvü di uko tsali kro. Therie nu keze chülie nyü ba. Therie nu tsali khu 338. Dieliekevi tsali 338. Keze di pete u part selie viro selie di keze tsali chülie me. Uko tsali kenieu liro, Jisu kijü hau mho di tuo kecü hau liro Isaac Watts, Isaac Watts ro English minister puo si. Mu puoe father of English hymnody siya. Puo hymn hau thushü mu thedze kethumia pukecü hymn hau se missionary hymn kerietho puo isiya. Mu missionary mha chüshü de parkezhü teiki hymn hayo thu parlie si. Hymn hayo liro Chieliko 72 nu paraphrase chü se par ba. Hanu ngukelie, puo za bu kechachie tuocie, seyie pete bu puo geinu theja ngucie. Mu uko bu puo se theja kepfüu üdi pucie, Jihova Israel Kepenuopfü tsheliecie, puo rübei u ngo mhatho chüyakezhau. Kechachie puo za bu kemeyieu chücie, puo zapuzayie bu kijü pete ketsu chücie. Amen, mu amen. Uko keze di tsali khu 56, mu süsiu liro tsali khu 222, Niepuu no dietho zo, kese so di sünie chü phitatuo. 56. Tsali khu 229, pete ngulie ro, pete keze se thalie ta me. kemetha chülietuo we. Kekhrie Niepuu no teiso kesa, teiso zha puo ma kere puo khayie uko ketsü la n pezie we. Mu bahurei uko bu thie vor Compassion Sunday ze kesekelie hau la n pezie ba. Niepuu hieko kechau liro, no thie hieko ruopfü mhiu shi, hie chü phou mhiu shi, khrüshü di hieko bu hie ki hie mu ra themia tsopfhü cenha bakezhako ngu di, süko khruohilieketuo no ngumezhie di hieko khruohishücie. Niepuu hieko bu hako ngu di, no pukeshü kemhie di, n siezanuo mekhrie pie n thuo n kekhrie mhieliecie cü hauha, n commandment khakeshü hauha die ze di hieko bu hie khie hie mu ra themia tsopfhü cenha kebako khruohikelie chüshücie. So tsiedo hako Niepuu ler di, n rüsuo la di ler themia kekra kehou kinu baliete, no ngumezhie di hieko khruohishücie. So hako online nu themia hako ze kehou bu keba rei süko rei ba, no süko rei japie süko rei tsüshülie. Niepuu sü bahurei hie kekhriemia chazoutuo, huomia leshü phrütuo, huomia u kam chü di chazoutuo, le citi hanu hako ze di n rüsuo batuo la no ngumezhie tsiedo hako program hanu shie Niepuu n theja bu peteko gei vokelie chüshücie, kechükenyü hau chü di huomia chazoutuo liro, kechükenyü tuo liro, Niepuu hako thie no chükeshü ro shüyakezha theja hau chapie süko gei shüshücie we. No ngumezhie di hako kecha nyü shü di, chü nyü kezhü, kemezhie kezhü hako shie no n thuo uko chükeshü ro shücie. Niepuu sü bahurei hako hie krünuo, Niepuu, phichüko melelie mo di kitiekinu ba di hako ze kehou kebako la cha ba, no ngumezhie di n thuo kevi kesa kese rei khapie uko tsüshücie. Uko bu bahurei kikru krü chü, hie kehou krü chü di Niepuu hako la cha bakelie chüshücie di hie tsiedo japie hie krünuo, Niepuu bahurei ketsa kecie chü kebako shie la süko rei tsü la shü za we. Tsiedo shie uko kehou therie nu shie uko n phi no vorzhie, no ngumezhie di tsiedo shie uko kehou la voketuo nu shie uko khruohishücie. Hako tsiedo keze di Niepuu n rüsuo voketuo nu part kekrei chülie votuo Niepuu ketho die phrüshüketuo, Niepuu sü kecha chüshüketuo, Niepuu sü bahurei rübu chüshüketuoko shie no n thuo liepie mu süko bu n za chü kemhiekelie chüshücie di n ki chashü we. Niepuu sü bahurei hako ngukemo mhatho chükeba trafficko shie, ushersko shie, mediako shie la cha ba we. So tsiedo Niepuu kezivi se vor di Niepuu kehouki ketsokeshüko shie no n thuo japie peteko rei tsüshükelie chüshücie. So Niepuu tsiedo hieko n kituo khapie n phi shüshücie we. Hieko puo kinu, n ketho die no puo geinu se vor hako tsü pethashütakeba hau hako n khremerüya we. Hieko needs kekrei zhü di, tupfü di ler ba Niepuu. Huomia u nei di ler batuo, huomia thenou suo di ler batuo, huomia u nei, u nou kemezhie di vor batuo, süla no ngumezhie tsiedo shie n thuo n kituo geinu, n kituo zhapu geinu shie no n thuo hieko mia puo zhü chüshükelie chüshücie. Niepuu kehou therie n thela ketso se medo kemhie chülie, mu hieko bu tsiedo shie ketho mu ruopfü nu n rüsuokelie chüshücie di Jisu Khrista a kelakelieu za n chashü we. Amen. Hello everyone, I'm Alona Haralu and I'm the resident counselor at the NMA Cradle Ridge. In our center, as you all know, we have orphans who are all HIV positive from birth, and they all need medical care to stay healthy. The most important thing here is their health, and so to keep them healthy, besides their daily medications, is the food they take. They need nutritious food to build up their immunity. And we are so grateful and appreciate your generous help in providing their daily needs every single month, remembering them in keeping them healthy. And one thing I want to mention here is, by the grace of God, they hardly fall sick and they're all doing really well. So once again, I want to take this opportunity to thank the UBC for their compassion towards them. And may God continue to use the UBC family as a vessel for His kingdom, letting the members be a living testament to His goodness, love, and grace. Thank you. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase, aru moi Bible verse ekta puri dibo, Matthew 11 verse 28, nieko kemezhie mu niepie kemesi kheko a ki vorliecie, siro a kerüli khapie nieko tsütuo. Isor ke dhanyabad di ase, aru moi yate ahi kene compensation lua toh 3 saal hobole ase, aru moi etu loi kene ghor te chula toh moike bishi help pa ase, aru moi la digdar bimar simar thakile bi moi etu khai kene moi la bimar simar bi bhal hua dikhi ase, aru moikhan family te moikhan etu blessing loi kene kha toh moikhan poila time te toh hoile toh dudh sudh khushi napa la bi enia pai, hoilebi ajikali toh etu bi khai kene moikhan toh ghor te bi khushi enia thakia bi pai kene bishi Isor ke thanks di ase, aru moi toh etu khai kene moi loile bi moi nijor moi la upor te hoile bi moi toh ek hapta bhal thakia bi bishi photo enia thake. Hoilebi moi etu ahi kene yate pra enia join kuri kene etu blessing ani kene moi ghor te etu kha toh, etia toh hoile toh moina moina hoilebi dawai bi nachulai. Etu khai kene bhal aru bisna te bi nahomai. Enia hoine eman khushi pra thaki ase. Aru moi toh eku dibole nai hoilebi Isor ke blessing dibi aru church, UBC church khan ke bi bishi thanks. Sob para age te Jehovah bacha aru pavitra atma nam para dhanyabad di ase aru yate UBC church para, pastor para, member para, kiman jon staff khan ase, sob Jisu Khrista nam para dhanyabad di ase. Moi khan laga family bi UBC church para ration khan para bi madad kuri kene, di kene bishi din ahishe. Moi khan toh eku bi UBC church takhan ke bi dibole napare, hoile bi shu para takhan church te bi ashirwad dibi enika mani ase. Moi bi yate church to ration lobole aise, aru bishi khushi khushi hoi kena aise, aru moi yate church te ahi kena bi bishi thanks bi paise, aru khushi bi ase, aru church manu khan para bi bishi blessing bi pai ase, moi bi pai ase, aru itu tak moi ration Isor morom para pai thake khushi bi ase, aru bacha khan bi tinta ase, mota maiki ase, bacha tinta ase, chokri chokri, aru ami khan service bi nai, eku nai, aru hoile bi guru hoile bi dudh pali ase, aru itu dudh bikai para bacha khan bi porai ase, hikai ase. Paria tak to moi koshish kori ase bacha khan ke, bacha khan line te ahile moi bi khushi pabo, aru mota bi khushi pabo, aru etia to chutu hoile bi, dangor hoile bi, class 8, 9 tak punchise, paria tak to moi koshish kori ase, aru itu piche to ami khan bi kiba bura buri hoile to ki koribo, bacha khan chutu para hikabo lage bacha khan ke. Aru moi yate church para abar tai khan bi, ama moi bi church jabo, moi bi asal te to UBC church hoile bi, yate hoile bi, moi bi etia to 18 years punchise, moi bi baptize lobole besi mon ase koi dangor chokri to. Acha, etia to class 10 pass koribi, moi kori dibo koi kena, tai ke bi phujlai ase. Moi jabo, jabo koi ase, tai bi aji church te. Hoile bi tai khan school jai ase, school te aji sport ase to. Etu pare sport te jabi, Sunday te moi sob ke loi jabo koi kena, phuslai kena tai khan ke pathai ase. Aru moi ete ahi ase khushi hoi kena. Thanks. Teiso vi we, Niepuu puotei kevi haha khala pie uko tsü di, uko bu tsiedo la vor di keze puo rüsuolie mu puo rhei kekrei nu Kepenuopfü zhapu chüliekezhüko la kethezie mu ketsepie Kepenuopfü tsüya we. Kecha krüta pelekeshü ze di a tsie uko mission dielie, uko dielie nu thupie keba süko sü phrüshü sidi keze kecha teiko se vokelie chülietuo. Uko tsiedo cayie kekreikecü kenie se di kecha tei setuo. Tsie dielie nu thukeshü hau phrüpie se kezashütuo. Marzha 15 UBC Missions la kecha, UBC Compassion Ministry. December zha 2, 2011, kehou liethokoe thenu nyü di UBC Compassion sedeshü. Kewhira town nunu thechü kekreikreikecü nu, kejü ketsopfhümia kikruko khruohiketuo keleu se di mhatho hau sedelie. Mhaca hako nu kekhruohilie ba, kecü kekrie, leshü mhasi, pfhemenei, mu kishükinyi kepfhü doko pethashü ba. Thekhrümetsi Sunday kerieu nu keba kenie ki khruohi keba kikruko ze kekrotho siya. Rationko zaketa mhodzü kevorko ki ketho die se keza mu kecha chü melieya. Kekhruohi ngulie kebako kikru 27. UBC Compassion ze kepero kebako, Miklat Ministry hau Nagaland Baptist Church Council Women Department-e kepele nunu u themia khruohiketuo la sedekelie mhatho puo. Ba hurei rüvümia, thenupfümia, u kelhou se di kemichie nu tuoketa, thethelie, zukrie zuze die chü, morei thenumia se thelhi chütuoketako chü se parlieketuo la mhachü pekra ba. Kenieu KNP Plus, HIV u gei baketako khruohipie, u bu lhoumenuo mu daru se u khruohilie morokesuo chako silieketuo la mhachüya. Seu Life Connect. Life Connect Nagaland liro thenupfümia morei kikru kejü ketsopfü, zukrie zuze la kikru tse tsapfü di kemezhie kebako khruohipie u bu Khrista silie di kelhou kesa lhoulieketuo la mhachü ba. Üsie tsiedo kese chaketuo cayie se ba, a süko sü phrüpie kezashütuo. 2011 ki UBC Compassion sedelie di, kewhira keba kejü ketsopfü kikru huo gei Kepenuopfü kekhrie thashülie kebako la Niepuu thezieshükhie. Kenieu, Kepenuopfü theja bu kecü kekrie, leshü mhasi, pfhemenei, kishükinyi kepfhü doko, kepfhü kedozhü khakeshüko gei balieketuo la chatuo. Mhatho hako geinu kikru 27ko kelhou thau bu meti mu rüdi parlieketuo la. Cayie seu, UBC Compassion nu kekhruohi ngulie kebako ze kehou di, Niepuu die keza, kecha chü mu uko chü kethepfu shülie ba. Niepuu Ruopfü bu uko khruohishü di, chüphou mu ruopfü kitsa rei rüdi ketholieketuo la chacie. UBC ze kepero di mhachü keba Miklat, KNP Plus mu Life Connect la chakhie. Kepenuopfü bu kerügo mhasi mu kelhou rüdikelie se thenumia kikru mu mialiu kelhou nu vorshülieketuo la. Kezakechü kemhie di uko tsie va hako se di chakelie chülietuo we. Kerükrietho kemesa Kepenuopfü, n pezie we, keshürho khapie hieko tsüshü di hieko bu vor di, puorhi kekrei nu n suolieshü, n suokelie zo monyü hieko bu tsiedo zo shi, kecha cayieko puo khalapie hieko tsüshü di keze di chalaliekevi puotei ha ngu lakelie n pezie we. Thie Compassion Sunday ha ze di, thie Niepuu themia kekra vor di keze n suo ba. Hieko Niepuu phrükepie kezakechü kemhie no mha peteko si we. Niepuu Compassion Ministry hau sedekelie nu vor thie ketso, puorhi kekrei zhü nu kejü ketso pfhümia shierei, lhoure kebako Niepuu kikru tse tsakezhü, morei Niepuu puorhi kejü nu kechü kemesi tuopfü di thekie keba süko süla mhachü vorzhü, chü vorkelieko themia kevi kekuo la mo, de n la nu zokecü la hie kethezie ketse pie n tsüshü we. Thie vor di Niepuu kekhruohi ngulie di, Niepuu se di u kikru meza mezhü keba, kikru mepfü thenieko khapie n peleshüya. U bu thie kecü kekreiko ngulie di, Niepuu u nei baketa rübei zo monyü, chüphou kitsa tei shierei, ruopfü kitsa tei shierei keshürhomia chü di u bu n kepele kelhou nu meti sako lieketuo la no japie, kikru mepfü thenieko zo shierei tsüshükelieu shücie di chaya we. Siro Niepuu hie, Niepuu keze di keze do di mhachükeba, Migla shierei, KNP Plus shierei, siro Niepuu Life Connectko la shierei chaya. Hieko bu keze UBC bu keze keze do di keze n zapu chü vorkelieko la n pezie, no japie thie hako ha krüta chükeba hako peteko tsücie. Mhasi khapie u tsüshü, keshürho khapie uko tsüshü di uko bu mhachü kevor kemhie, vorketuo teiko zo shierei keshürho mu n kinu mhasi se di, Niepuu keze keze do di mhachü pezha, mhachü pevi mu, Niepuu n dieliekeviu zakecü zo shierei, Niepuu chü kemeya shü pezha sako lieketuo la no japie thie keze keze do di mhachükeba UBC shierei no ja peteko tsüshükelieu shüliecie. Hieko bu thie teisozha shierei keshürhomia chü di, thie kikru mepfü thenie nunu Niepuu, kecü kekreiko ngulie, kehou kekhruohi ngulie di, u nei keba hako bu tsiedo vor di keze di, n kemesa kinu keze n rüsuoliekezhü mu Niepuu n zapu chüliekezhü peteu la n pezie we. Hieko chapie uko, hieko chakeshü kemhie hieko kecha geinu kikru puo puo kecü bu shierei theja ngulie mu uko bu, a Niepuu n kekhrie hau si pezha si pesulie di, kepele kelhou nu rüdikeliemia chü di, kelhou se di Niepuu u me u tie se di a Kepenuopfü la nu a shürholie we kecü se di, n zapu kechü lietho nu par phrelieketuo la no japie thie kikru mepfü thenie nu keze Niepuu keze keze do di n zapu shü mu mha kevi shükezhü peteko Niepuu no zhashücie. Puotei kezha Niepuu puoma kere hau la n thezie shüya. Hieko chashü we, hieko chashüte, derei hieko kecha hieko medo kemhie mo. N medo kevi chüpie peteko gei shükelieu shücie di, hie rhalieketau Jisu za nu chashü we. Amen. Süsie thie, cayie kekrei puo sa phrüpie kezashü di, keze kecha tei selietuo. March for Mission Training Program la kecha. March for Mission liro Residential Training in Mission and Ministry program puote. Program hau liro BMS World Mission keseshüya. UBC Missions rei BMS ze kepero di mhachü ba. N jü sie liro March khrü nu zha 21, Dioba Dose, The Track nu mu Town Baptist Church, Dimapur nunu balie, mu UBC tsüphrümia die vo di training hau lielie. Tsie thie liro March zha 18 nu 30 ki Penang, Malaysia nunu batuoya, mu seyie kekreikrei kecü nunu vor kepekrotuo. Tsie thie rei UBC nunu mia pengou la vo di training hau lietuo. Süko donu uko missionary Ido Hiekha mu UBC Office Manager Ruopfü Hiokha rei sa. Baptist Missionary Society morei BMS World Mission hau liro International Mission Agency kewetho puote. Mu organization hau nu tsiki u kehou tsüphrümia kenie, Dr. Kethoser Kevichüsa mu Dr. Levino Hioshü unie lietho chü ba. Mu unie department-e March for Missions Training Program hau kese ba. Chaketuo liro, puou, u tsüphrümia pengou vo di training hau lieketuo la. Kenieu, training hau nu krütamiako mu diekepumiako la. Thechü kekreikrei kecü nu vorketuoko rüve la. Vorkelie participantsko bu Ukepenuopfü u kekie silie di, u khakesa la pie puo kedi lietho nu shülieketuo la, isi di, a phrüpie kezashüte, tsie va uko hau se di, uko BMS la chakelie chülietuo we. Kekhrie Niepuu n pezielie, hieko bu n sikelie, n pelekelie ki thede puo vi shi, Niepuu hieko bu n pelelieketa la hieko kepele ha se di hieko bu puorhi kekreicü nu hieko mezhie melolieya. Hieko tsie do zo shierei keze di BMS hau la chaya we. Niepuu keze kezie do di kijü zieu gei kijü puo ke puo ku kekreicü peteko nu keze kezie do di n dieliekeviu za n zapu shü vorzhükelieko la hie n thezieya. Siro tsie shierei Niepuu Malaysia nu kehou latuo kezhü hako la, uko mhathochie hako la chaya we. we, Niepuu mhatho shürhü keba kemhie di, puoteiko bu vi mene, siro vortuo di lekeba mu vorkezhü peteko bu shierei, vi shürho di vor di kepele nu kekrotho di, huoniehuo huo pevi sakolie, mhasi sakolie, mu n dieliekeviu zakecü nu shierei, Niepuu uko, nunyü bu par salieketuo la no uko mhathochie hau peteko mho no zhashücie di chaya. Siro hie krüta chükeba hanu, hie kehou sü chü di krüta chükeba Niepuu n lietho nie, Doctor Kethoser shierei, siro Doctor Kelevi no la shi chaya we, Niepuu nie u department-e mharhü, Niepuu conference hau la mharhü kebako sishü, uko kimhie di mharhü zhü shi, Niepuu no peteko si we, uko mharhü peteko bu chü khriekelieu shücie, siro u bu rei mia ze kezie do di n zapu shü n lietho shükeshü geinu, u bu rei theja ngulie, mu kehou bu shi u geinu theja ngu sakokelie chücie di chaya, siro hie kehou tsüphrü, mia pengou vo di kehou hanu mia ze kekrotho tuo zhü, uko rüvü pete ngu zo shi Niepuu no n kekhrieu bu uko rügo uko kela ze tuolie. Sidi uko bu vo di kecha thela nu ketsopfü kecünya mhapuorei ze kesa hie. Siro hie missionary chükeba Ido shierei, Ruopfü shierei, u kevitho se di kehou lietho chü vor zhü, sükemhie di unie rei vo di mia ze kekrotho tuo zhü. Hieko tsüphrü pengou peteko la chaya, uko bu ketsopfü kecünya mhapuorei ze keseta mo di khrukhre di vo di uko bu Malaysia nu kepelemia krotho ze kekrotho di theja ngu phrekelieu shüliecie. Hieko khapie n peleshüya, mu mhathochie chü ba peteko mho geinu, Niepuu n za bu zayie chülie, mu Niepuu hieko bu ha geinu n dieliekeviu rei keyie sashülie, mu thie hieko kehou puopuo kecü bu shierei keze kepero di n zapu chükeshü nu, nunyü bu par salieketuo la thie Niepuu japie Khrista kehou puo kecü tsüshükelieu shülie, mu mialiu shie tsüshükelieu shüliecie. Mharhü baya, sitso shie n kekhro mo liro, hieko themia kevi kekuo se di mhapuorei chülie kenjü zokecü la, mhathochie chü ba pete mho zhashü mu uko rüvü chüketuo pete nu shie n kekhrieu bu uko rügo uko kela ze vo di, tuokeshü nu la kevor pete nu n kekhrieu bu uko ze tuokelieu shücie di, kenou rhei di Jisu za nu chashüya we. Amen. Süko tsie liro mha kengukecü tei süsü pie balietuo, mu n loko nieko khorlietuo me. Kecha chülietuo. Kekhrietho kemesa Kepenuopfü, puotei peteko nunu n theja kekreicü khapie hieko tsüshü di hieko bu n thejako se di hieko nei vor thie tsokelieko la n pezie we. Siro tsiedo tsüler di Niepuu n kesa ki nu ba di n rüsuokelie rübei zo monyü, hieko mha keduoyo puorei Niepuu no hieko khriekeshü, no japie hieko tsükeshü za nu khalapie n tsütuo di Niepuu hieko dojü se ba we, hieko theze se ba we, hieko nei di khakeshüko geinu khakeshümia pete bu theja ngulie. Huomia Niepuu zhütsopfü di khashülie mo zo shi ne thenu si we. Süla kehoupuo bu shi u khala kesa pie n tsükelieu shücie. Siro Niepuu hieko bu khakeshü hako se di n zapu lietho nu pevolie mu hako geinu n za rei chü kemeyiekelie shücie. Siro no thie lietho shükezhü peteko tsücie. Puorhi kekrei nu lietho shükezhü hako peteko mhodzü nu ketuo we. U nei di u pelekeshü nu Niepuu vor di u mese nu thakeshü kemhie uko bu rei n chatho la chalie shüshü di ha geinu theja ngulie. Siro khakeshümia pete bu theja ngulie shüliecie. Hieko bu n kekhrie thejako kra di hieko bu, Niepuu hieko kikecü puo chülie vi shi, sünu hieko bu khakeshü nu shie hieko nunyü nei sakolie, hako pete ngukelie hako se di n zapu chüyakezha la, Niepuu hieko bu hieko nunyü nei sakolie. Siro hieko bu rei Niepuu kecha nu hie kha pesü sakoshü, mha kehoupuo shie hie kha pesü sakoshü di keze di n zapu chü lie shü vo tsokeliemia chücie. Kijü hanu ba siketuo thechü mo we, hieko rüvemia phre we, dopuo kelhou zo we. Süla dopuo kelhou tei hanu hieko mhapuo chüliekevi hieko ba phre we, süla hie bu hie nunyü di Niepuu mha kehoupuorei keze kezie do di n zapu chü vokelie shücie. Teiso kesa, n theja kesa mu ngukelie ze di kethezie khapie n tsüshüya, mu süki ze di hieko mha huoyo rei khalapie n tsüshütuo kezhü la, n bu khakeshü peteko mho zhashü, mu ngukelie peteko mho zhashü di, ha geinu n zau chü kemeyiekelie shücie di, Jisu za nu chashü we. Amen. Teiso vi we, puotei kevi puo mo kere hau la Ukepenuopfü thezie ba. Jisu Khrista za nu vor kepekrokeba, haki ha zo shierei mu online nunu kekrothakeba pete kelushüya. Huomia therietho chü di vor ba liro, u nei we kecü sürei pushüya mu kehira keba ki nie UBC se nie kehou chü di keze kekrotho vocie kecü sürei se nie ki chashüya. U nei pekreikecü puo liro tsiedo u tsüphrümia mia die vor, u kiya chülie di vor kekrotho ba. Uko zapushü di uko bu sie thashütuo mu uko keze di uko zelietuo we. March zha 7 nhie u tsüphrümia mia kenie, Michael mu Thejangunuo unie kiya chülie mu tsiedo vor ba süla nie ba nunu sie thashütuo mo vo. Okay. Left side, yeah. Pete unie la dzie thashütuo mo. Nie pezie. Süsie March zha 13 nhie Novizo mu Khrükethonyü unie kiya chülie mu tsiedo rei, tsiedo vor uko ze kerie chü di kekrotho ba süla nie rei nie ba nunu sie thashütuo mo. Novizo mu Khrükethonyü. Nieko kelhou la Kepenuopfü thezie ba we keze kekrotho mu keze kepekro di nie geinu theja ngulieketuo süha merü ba we. Tsiedo rei mission thekhru medzi di UBC Compassion Sunday hauha kehou ba. March khrü peteu se di Mission Month se di kekrotho vor kezhü nieko si bate mu sü ze di thie liro Compassion Sunday mu Compassion Ministry dze rei nieko sishüte mu sü ze di tsiedo uko Compassion Family nu beneficiariesko rei mia kekra vor ba nieko uko zhapuko rei nyüshüte. Uko bu va puo sie tha lashü di uko la dzie thashünyü ba. Compassion Family pra ahia khan sob ek bar uthibo aru ami khan ek bar apni khan ke aru sabo mon ase. Age te uthibole napare khan bi sob mili kena. Okay. Thank you. Bohibi, yeah. Thekhrü hau nu nie kehoupuorei mission la mu Compassion Ministry la nie nunu di mha kevi chüshünyükecü, Kepenuopfü lietho nu mha khashünyükecü, kekhruohishünyükecü ba liro nieko thuo nie nunu cha ba di kepfhesilie rei vi kecü sürei se kezashüya mu nie kehoupuorei Kepenuopfü kedi lietho la mha kevi chüshüyakezha mu kekreimorei mission, Compassion Ministry nu mha kevi chüshüyakezha pete pezie thorkecü sü pushüya. Tsiedo Compassion Sunday mu Mission Month pemvü di u liethomia, kevithomia puo vor uko donu ba, uko theza sü si bate mu hadzü rei puo vor puotei se suo bate. Reverend Pelhousehou Belho liro hadzü rei Mission Month teiu nu vor zhapu chükeshü nieko rükra batuo. Puo dze kecü nu pushütuo, puo Maharashtra nu lietho la puo dojü chü di BTh chülie, süsieu Philippines nunu M.Div chülie. Süsie rei la vo di Korea nunu ThM chülie. Sidi puo puorhi kekreikecü nunu Kepenuopfü lietho chü vorkecü themia puo. Puotei huo puo Khedi Baptist kehou nu rei pastor lietho rei chü vor. Sidi Kepenuopfü u kekie, mission nu Kepenuopfü u kekie siketa la puo kikru ze di, teicie 8, Yangon, Myanmar nu vo missionary chü di zhapu chü. A thuo puo sikecü zo shierei puo kekie si tuo di, dietho mu miatho di, Kepenuopfü lietho nu puo zha vi sekeba themia puo we mu puo kelhou la Kepenuopfü thezie baya. Tsiedo puo sa ze di puo kinumia ata rei vor ba mu unie nuonuo mia pengou, thepfumia mia pengou ba. Unie sa ze di OCM Ministry hau nu member chükeba Tsizelhou Solo puorei vor ba mu uko keze di On Course Mission ikecü Shan themiako la pekuo di mission organization puo se baya, mission agency puo se baya mu uko vorkelie la u nei we, nieko mia se va puo sie thashü di kehou bu nieko zelietuo mo. Jida sürvi. Tsie sidi kethodie kephrüpfü bu sie puotei selie, sidi kepethau bu puotei se voketa chütuo. Tsiedo ketho die phrüshüketuo, uko diekepu lesson medzi di nu, Johan thuthe 20, khusokhu 19 nunu 23 ketso phrüshütuo. Johan thuthe 20, khusokhu 19 nunu 23, puo lha 132 nu ba. Puo tsügei cayie, Jisu pethakelieko pengukeshü. Siro Dieuba zha therie nhie, thevatie pethakeliekoe kese, mu Judako keprei la kikhapfü di keze kehou kengupfü ba. Süki Jisu vor uko donu thalie di sie, Nieko keviu chüliecie, si. Puo hau pukeshü sie, puo dzie nie mu puo tie rei pie uko pekieshü. Sitse pethakelieko Niepuu ngushü di uko nei phita. Jisu la sie uko ki, Nieko keviu chüliecie. Puou a ketseshükeshütuoi, a rei nieko ketseshü ho, sishü. Puo die hako pukeshü sie hapie uko gei shü di, Kemesa Ruopfüu lieliecie. Nieko mia kejo vapie tsüwa ro, süko vawata zo, nieko süko vapie tsü moro, süko ba zotuo, sishü. Kepenuopfü bu ja phipie puo die phrükeshü moronuo kelie mho süshükelieu chülie thienyü. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di nieko peteko kelhou shüyawe. Mu u kehoue, Ukepenuopfü la nu a khrie mu a pele di puotei hau pie a ketsü ngulie shükemo, puotei puo ma kere hau pie a ketsü la Ukepenuopfü thezie tha mu nieko peteko rei peziewe. Siro nie kehoue u local church kekrei zo shierei uko Khrista geinu puo zo kecü ki ze, puotei pete a mu a kikru khrie mu va rükra vorkecüko la rei nieko peteko kepezie se di pesishüya. Tsiedo rei hieko mia seko khrie di hieko ze pie nieko donu shülie, sidi hieko bu nieko ze di Niepuu rüsuo keba la nu nieko peziewe mu u kehoue Shan themiako la thenu nyü di Shan mission nunu keze di kepero di mhachüketuo hieko khunhie puo ler di pastor mu mission board ze di kecha rei chülie, sidi keze mhachü votuo kezhü süla rei u nei kekreilamonyü hauha uko peteko zha puo kecü sü le mu Kepenuopfü kedi liethoe lierhe puo mechü lietho. Sikecü la nu keze kere di chütuo kezhü sü la u nou thepfukuo mu u neikuo ba, niekoe u ki rei chü pevikuo shülie vi, mu nieko salie liro, Niepuu die ze kechü nu mu Niepuu kedi lietho nu mhachü pezha salieketuo süsü le di u nei ba. Tsiedo zokecü Shanko dze pu la zo lhote, derei Shanko dze uko dieliekeviu vor uko tsokelie dzeu nu meyie se. Süla thedze hauha rei nieko pfhüpie sishü morei ketso rei shü rei vi puotei kekrei huo nu. Tsiedo Compassion Sunday-u nu vorkelie hau rei u nei rükrükecü puo, pastor-e a bu die pukecü teiki hauha sa nyü shücie di pu mu a kikemhie di hakoha pu kekhe volietuo shikecü lepie a zie dzü za tha. U kehou nu vorketuo n zhü sie nu a pesishüte. Mu süki ze di vor liro Niepuu die kikecü puo se kezha tuo shikecü süsü le di kecha chü vor. Mu a nu ki die puo le di a dodzü chü vor, si vor di menuo ze kecha chü ba di a nu ta kekrei puo nu la vote. Sidi a tsiedo se kezatuo keba hauha rei kekrei puo nu la voketa, sikecü puo se di a dodzü chü se di nieko mhodzü nu vor thawe. Mu u kezemia kro puo vor bakecü u die si tso mokecü la Nagamese nunu rei mhako kezashü rei vi di si ba süla süko chü ketsolie reta mecie. Mu uko bu a kejo rei vashü morosuo, u kehou bu rei a kejo vashü morosuo. Derei Compassion Ministry-u nieko rhü pevi se, mu chü pevi se, pede se di mhachü bakecü, uko kehoue urban church puo te. Mu nieko thanu chü pevi se bakecü la, u nei sekecü, mu Niepuu puo nei baketuo sü u nu vor. Süla nieko mhatho kevi hau la u kenei se di nieko pesishü, siro u kezemiako tsiedo vorkebako la rei u neithor, apuni khan aha tu bishi khushi, apuni khan ke dikhia tu, church tu pura kuri dia nishina, Isor laga morom tu pura kuri dia nishina, ami khan enika log kuri kene Isor ke mahima kuria. Aru Isor ami khan ke morom kuria tu, tai ami khan ke morom kuria para ami khan logo ahe. Tai laga putra Jisu ke bi pathaise, aru ami khan ke bachaise. Tai laga morom tu khali bhabi thakia mon te thaka laga morom nohoi. Hoile bi tai laga morom tu tai loi kene ja laga morom, bacha laga morom, modot kuri dia morom, aru hohai kuri dia morom ase. Aru enika Isor ami khan sob ke morom kuri dia para, tai laga morom loi kene tai ami khan logo ahise, ami khan ke bachaise. Aru ami khan tai ke biswas kuri loise koile ami khan tai laga bacha hoi jaise. Aru enika tai laga morom tu ami khan aji tu tai laga morom loi kene ekjon ekjon logo jabo pari ase, morom kuribo pari ase, modot kuri dibo pari ase. Itu nimte itu bishi khushi. Aru ami khan sob eki ase. Ami khan sob Jisu logo ahi jaile ami khan sob Isor laga bacha ase. Ami khan sob eki ase. Aru enika church para modot kuri ase, apuni khan para modot loi ase, hoile bi enika Isor laga morom tu pura kuri di ase. Church te bi pura kuri di ase. Apuni khan laga jivan te bi, parivar te bi pura kuri di ase. Itu kiman sundur. Church tu enika hobo lage. Isor manu khan tu enika hobo lage. Isor kam kuria tu enika hobo lage. Itu sob mon te ahi kene bishi khushi paise. Aru Isor he khushi pai thakibo. Aru UBC church bi Compassion Ministry para Isor kinika ase, tai ami khan ke bana tu bi tai laga rup te banaise. Aru ami khan ke bacha tu bi ami khan ke tai laga rup te ahi kene tai nisina hobole ami khan ke bachai dise. To church tu bi itu Compassion Ministry para apuni khan logo enika ministry kuria para church bi Isor laga morom tu pai ase aru jani loi ase. Isor laga morom te ahi jai ase. To kiman sundur. Aru apuni khan bi enika etia tu modot pai loi ase, hoile bi hodai nohobo, Isor laga ashirbad apuni khan logo bi ahibo. Aru apuni khan bi Isor laga morom tu jani kene loi kene ek din tu dusra manu logo bi jabo. Aru enika Isor laga morom tu dangor hoi jabo. Itu Isor laga ichha tu bishi bhal, bishi sundur. Ami iman kobo naparibo. Aru yate Isor laga kotha kobole ase. Paria tok alop alop Nagamese te bi koi dibo, hoile bi pahori jabo bi pare. Itu nimte apuni khan itu pahori jaile bi maaf kuribi de. Tsiedo Niepuu die keza kenu, Kepenuopfü puo mission chükecü, puo nuou ruopfü puo mission chükecü sü dze kepu nu se vor, si vor di a do dzü chü vorkecü kekrei puo nu vote, Niepuu medo puo la rei mo di si ba, puotei kekrei puo nunu sü kepu rei lievi mecie. Derei tsiedo kepu tuo di dodzü kelieu liro, ketsekeshü kehou, kekra die nu, the sent church. So awkward za kekra die nu. Derei sü metsü rei kuo chü kemhie ba, süla a si sü kemhie di sete. Ketsekeshü kehou, the sent church. Mu hau tsiedo ketho die phrükeshüu nu, Johan thuthe 20, khusokhu 19 nunu 23 hanu vo ba hurei, khuso 21 hayo nunu, tsayie kropuo kepushüketuo le tha. Khuso 21 nu, Jisue charter puo pie kehou tsükeshü, puo siedziko mu puo kehou tsükeshü. Siedziko tsükeshü hauhae puo kehou tsükeshü die zo. Kekreilamonyü puo siedziko, hateiki puo siedzikoe, puo kehou therieu seminal church-u sikecü nunu ngulie. Mu puo pukeshü dieu liro, Puou a ketsekeshü tuoi, a rei nieko ketseshü ho. Die kedzüyo puo, derei meyie se kecü Kepenuopfü mission nu, mu kehou mission la, mha kekra bakecü sentence hauha va cha di mha kekra kepuliekevi, sikecü die puo. Mu nko hanunu kedzü nu kerükrie nu tsa pengou kepushütuo. Kerieu liro, kikecü ki puo kehou ketseshü ga, uko ketsekeshü die hauha kepu vorzhie, Here am I, send me. Sü pie Mission Month diebo chü di kepu vorzhie. Mu ketsekeshü hauha kikecü ki puo kehou ketseshü ga. Sü a tsiedo puketuo dieko mhapuorei profound sekecü puorei se kezaketuo le tha mo. Derei la vo u Niepuu puo kehou ketsekeshü, u ketsekeshü dieu ha, u la le mu kepu la morosuokecü, kehou haikecü nu, puotei haikecü nu, compelling se kecü, sikecü puo. Süla hakoha le di se kezashütuo tha. Kikecü ki puo ketseshü ga. Uko phrükeshü nunu rei nguliete. Jisu Khristae krus geinu sia di rhei sieketa sie, puoe puo kehou ketseshüte. Tsiewe kehoue puo khapie puo Niepuu Khrista die ze chükelieu zote. U Niepuu ketsekeshü, ketsokecü, ketseshü mbe, morei pfhekecü, kikecü ki puo ketseshütuo shi, haikecü die ba sa mote. Niepuu Khristae puo rhei sieketa sie, ketsekeshü, post resurrection commission nu puoe puo kehou ketseshüwate. Süla, the church has already been sent. Ukoe ketsekeshümia chüte, ketseshüwate. Uko süsü si morosuoketa die puo hanu ngulie. Tsa kenieu ro, ketsekeshü metsü mu morosuotuokecü nu khakeshü, commission-e clear mu compelling di khakeshü die. Puo a ketsekeshü tuoi a rei nieko ketseshü ho, kecü hau metsümecie di u Niepuue puo die pushüte. Mu ze morosuotuokecü nunu puoe puo dieu khashüte. Kekreilamonyü Khristae hauha kekreimia die mo, kehou die mo, kehou nu krütamia puo die mo, derei hau u Niepuu die, kehou Niepuu die. Khristae puo Puo die ze chükelieu mu rhei sieketa Niepuu chü di puo puo kehou ketseshü. Puo a ketsekeshü tuoi a rei nieko ketseshü ho. Puoe puo Puo die ze, puo ketsekeshüu die ze chükelieu chü, the obedient son, mu the risen Lord. Sikecü nunu puoe die hauha khakeshü ngulie. Puo a ketsekeshü tuoi a rei nieko ketseshü ho. Mathi nu ngukelieu liro, teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsü bate, süla nieko tuo vo di themia neiko chüpie a siedzemia chüliecie. Khristae rhei sieketa Niepuu, kuolieketa Niepuu chü di puo kehou ketseshü. Puoe, siro puoe puo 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 ketsekeshüu die ze chülie. Mu sütuoi kehou rei puo die ze chülieketuo merü di ketsekeshü die hanu bakecü sürei mehoshü ro lelie vi. Khristae puo Puou rhu, mu puo Puou khrie di, puo Puou die ze chütseilie. Mu sütuoi Khrista kehou rei, Khrista rhu, puo kehou rei puo rhu, mu puo khrie di puo die ze chütseishüketuo, merü di pushükecü die. Uko Tenyidie nu rei puo a ketsekeshü tuoi, sidi tuoi kecü dieu par. Kekra die nu liro as, si ba morei just as. Just as the Father has sent me, so send I you, sidi pushü. Süla dieu puo kekuo, hauha puo kekuo vo di medzükeshüu nu, mu pie keduo di pukeshüu nu, comparison nu mu parallel nu mehoshü liro, Khristae puo kidepuo puo puo khrie mu rhu di puo puo die ze chülie shi. Puo die khakeshüu nu, puo kehou rei, sütuoi di puo khrie puo rhu di puo die ze chüshüketuo merü la di, puo kehou ketseshüketa, uko rei silieketuo, u pele di, u khremerü di, puo puo die hau pie puo kehou ki pu u ki rei pukecü süsü uko leshü morosuo. A. W. Tozer-e pukecü, thie Khrista za phrayakezhako puo kehou, thie Khrista za phrayakezha puo kehou nu, Khrista bu puo kekuo jüte, sidi die puo pukeshü phrüya. We Khrista khrie, mu puo pie u Niepuu chüya zü shie, we puo bu u kelhou nu puo kekuo nyi, mu sidi we puo ketsekeshüu die ze rei chü zoketuo süsü pele. N süsie kehou puo nu vo di diepu nu di a kie sidi, vor u kehou ketsoshücie, sidi pu süla, ai, a süsü chülie lho mu sidi, süsü a mhatho rei mote mu a süsü chülie lho mu sidi, hienie kerüchü, u kepethamia, kepetha süsü ze di. Mu a rei die süsü le peto se. Mu vado, u mission departmentko nu, ABCC nu rei, PBCC nu rei vo di u krüta chü kebamiako ze kese shüshüya. Mu tsie teiu nu, ketsekeshü lietho hau nu parkecü themia, pare setakecü hau, kiüdi haita shikecü süsü kepu baya, mu kimhie di, kehou bu ketsekeshü hau nu, puo Niepuu die ze chülietuo shi, themia bu kimhie di par salietuo shi. Bahurei, national, regional, rural missionko nu, foreign mission ro puotsa krei za, derei Niepuu die ze chükecü, kehoupuo nu rei, kehoupuo rhei nu rei, Niepuu die ze chülietuo shikecü hauha, u zie kejü die puo chü di kerüchükecü, u krütamia ze shikecü rei kerüchü ba ba. Kimhie di kehou bu tsolie, mu puo Niepuu khrie mu rhu mu puo Niepuu die ze chülietuo shikecü hauha. Derei lekeshü ki a thuo a kelhou geinu rei lekecü. A rei, uko Isaiah dze rei kepu vorte. Isaiah tuoi zie mho puorei ngu mo, mikhu rei ngu mo. Mu thie uko zie mho rei ngu motalie vi, mikhu rei ngu motalie vi, derei u Niepuue puo kehou ketsekeshü die hauha metsümecie, mu ze morosuo tuokecü nunu pushüketa, puo puo thuo puo puo die ze chülie mu, puoe u rhashü di puoe rheila sieketa Niepuu chü di ketsekeshü, kediko mho kediu mu niepuko mho Niepuu chü di puo puo die pukeshü hauha u thuo rüphrü di, rünyü di, le di, kecha chü di, sü die ze chütuo mo mo shi, mu sü die ze chünyü parkelie nu tuokeshü geinu zotuo kecü, a cie zokecü ro sü zo kemo shie lelie mo. Kemo shie kekrei puo nunu sü ha selie vi rei tuo nhie, derei sü kekrü rei votalie vi. Derei u Niepuu die hauha bu thie u hülie morosuokecü, kehou kesulie morosuokecü, dieu hauha zotuo kecü süsü le. Hakoha leshükecü ki a tsali hauha u nou vor meya. Tsali kechümia puo chükecü shie we, a tsaliu rei keli sünyü zo, derei tsali chü zoya mo. Süla a puo dieu phrüshütuo. Tsali khu motata a kekra die nunu phrüshütuo, derei uko tsali hauha si pevi seyakecü tsali puo zo. Wherever he leads, I'll go. tsali hauha. Take up thy cross and follow me, I heard my master say. I gave my life to ransom thee. Surrender your all today. He drew me closer to his side. I sought his will to know, and in that will I now abide. Wherever he leads, I'll go. Niepuu die zekecü la haiketuo zo. Hieko u dze pu se zolie lho derei, Yangon nu vo family ze di, sidi vo di puotei puo, u rübeiketa kemhie, u khawaketa kemhie, mu haita ro kimhie di Niepuu lie chülietuo ha. Haidi kimhie di Niepuu lie chü sa votuo shi ha, sikecü tei puo ze kese. Sikecü teiu nu, tsali hauha, a tsali hauha keli ba di tsali hauha le vor mo derei, tsali hauha khuso kenieu a nu a rüchü vor. Sidi Niepuu puothuo a rüchükecü kemhie di, tsali stanza kenie hauha a rüchü di, a chü kethepu pie, a bu a kikru ze di, u Niepuu u ketse shüta ro, mu we puo die ze chütuo zo liro, tsi zo kecü. Niepuu puothuo a cie pie puo ki sülie di a rüchükecü kemhie, he drew me closer to his side. Mu a puo medo ketso, hakemhie di kimhie di n lie chütuo ga, u rübei di chülie vi me, kecü kemhie kecü. I sought his will to know. He drew me closer to his side. Mu puo a rüchükecü kemhie sidi a, tsali hau a rüchü vorkecü nu sidi a, in that will I now abide. Wherever he leads, I'll go. A sidi a nu thepfu di, a nei di Niepuu lie chü, si vorzhie. Stanza seu nu, it may be through the shadows dim or over the stormy sea, I take my cross and follow him wherever he leadeth me. Mu bahurei uko, Khrista peleketa puo pie u Niepuu chülieketa, Khrista kehoue stanza se hauha rei le pesü sashü zhükecü puo ba. My heart, my life, my all I bring to Christ who loves me so. He is my master, Lord and King. Wherever he leads, I'll go. Wherever he leads, I'll go. I'll follow my Christ who loves me so. Wherever he leads, I'll go. Tsali hau pie u zapu ketho chü phrekelie, sie Niepuu ketsekeshü lietho nu kreilieketuo, süsü pele mu merü. Tsa seu, ketsekeshüu nu Khristae kehou ketseshü, süsü die kesa mo. Derei uko sü le kesashü nyü. Khristae puo kehou ketseshü, puo kehou sü, huoki puo kehou kecü uko, uthuo u se ki baya shi, u self perception nu, the self perception of the church, sürei meyie se u Niepuu die ze chükecü nu. Puo kehou sü, Khrista kehou, puo kehou ketsekeshü kehou süsü. Puoe khriethor di, puo thuo puo zie pie rhapie puo themia chükelieko. Mu süko rei Khristae u Niepuu, u khriethor di u rhakeshü pelelie di puo pie u Niepuu chükelieko. Khristae puo kehou pie haikecü chü mu, we Khrista kehou chükelieko rei, we rei haikecü nu Khrista kehou chülie. Khristae puo kehou hau ketseshü. Mu Niepuu ngukemezhie nu, uko rei haikecü kehou chükeba pele, haikecü kehou chülie morosuo. Khristae puo kehou ketseshü, süla kehoue ketsekeshü kehou, morei ketseshü kewa kehou, the sent church, morei the apostolic church, the missional church, die kezha shikecü kekra kepu ba baya. Derei kehoue ketsekeshü kehou, apostolic church, apostle tsüsü sent, the sent one shi ba. Süla kehoue apostolic. Mu kehoue ketseshükewa kehou. Hala kehoue mission mhatho chükecü zo mo di kehoue missionary, kehoue missionary zo. Nko pete rei Niepuu Khristae ketseshükewamiate, ketseshüwate, already been sent. Mu ketseshükewamiate, we rei kehou chükecü, hau si mu hau nu baliekecü, sü meyie se. We kehou hau nu lerketamia, Ukepenuopfü ngukemezhie nu, kehou hau haikecü kehou chüte. Hanu mhatsa kenie leshü rei vi, siliro, we ki morosuo gakecü. Mu kehoue puo posture hanu ba morosuokecü. We hau si di, kehou nu, kepeleko mo puo chü di, Niepuu ketsekeshüu chüzhükecü süu nu, we rei tuo morosuokecü. Corporate participation in mission. Sünu kehou ze di puo chü. U kehou ze di puo chü. Mu sidi ketsekeshü posture se di u Niepuu die ze chü mu chütuo. Kehou puo nu rei, kehou ki puo rei, sikecü meleu nu, sizhü morosuokecü. Huoki puo u kehou nu rei hauha pu vor. Uko, u mission mhatho dze kepu liro, vo kekropuo ketsewa di, mu ketsekeshükoe vo ratsa chükeba, sikecü nunu, we ketseshüwate, we khashü, we kecha chü ba, mu uko vo chü bate kecü kemhie, u sirei zo, practical outworking nu sü sirei di ta ba zo, derei kehoue missionary zo, mu kehoue ketsekeshü kehou te, süla kehoue puotei pete, puo hau puo self perception hanu ba di, puo posture hanu ba di, puotei pete, mu hau liro puotei cha mo, Khrista kevor mhodzü, cie kehou bu haikecü, nu bakecü mu chü morokesuo mhatho pie pelekeshü. Hau temporal. We u la cha sekecü mhie, u nie sekecü kemhie rei balie vi, derei hau liro puotei kedzü puo, cie church age-u. Mu Khristae la vortuoya. Süla puotei sünu kehoue puo posture hanu ba di, keze di, kropuo tuote we ba bate sü mo di, kropuo tuo sü mu pete kere di chükezhü sünu, nu puo chü di, keze posture sünu, thenu sünu, keze mele sünu, kinu ba rei, kehou kinu ba rei, sidi keze puo chükezhü sünu, puo chüzhü morosuokecü. Corporate participation in mission. Sü pete si morosuokecü. Süsie kekreiu liro, uthuo mialiu rei u kha pekreipie, Niepuu ketsü, u Niepuu ketsekeshüu chü morosuokecü. Individual dedication to mission, to full-time career mission work. Sü rei chü morosuokecü. Ketseshüwate, süla mu kehou ketseshüwate, mu no rei a rei kehou nu tsüphrü chüte. Süla ketseshüwate, ketsekeshüu nu bate. Süla we süsü si di, mission mhatho liro süla u neikecüu sü, mia puo ketseshü kekreiu ketseshü mote sikecüu mote, mia puo chülie vi kekreiu chülie suote sikecüu mote, ketseshüwate, mu pete sünu bate. Süla hanu kekie kekrei puo selaketuo ba mo, derei morokesuo liro u khakeshüu, consecration, dedication, khakeshümia, Isaiah kemhie di, Here am I, send me, sünu parkeliemia, Niepuu lie chüliekevi, sikecü nu, sikecü mhatho puo te mission-e, süla sü kide, sü opportunity, kide u nei, sü thepie mokecü, derei süsü pete latakecü, kide, a rei sata tsüshü, a rei tsüshü, a rei tuolie vi tsüshü, a kikru rei site ho, süla uko sikecü si di, we u nei di, Niepuu lie chüliekevi mhatho puo kecü sürei lekhe, süsie tsa dieu ro. Ketsekeshüu nu kehou ketsepie, Kepenuopfü mission nu sü. Ketsepie, Kepenuopfü mission nu sü. Kepenuopfü kechachie baketuo puo kedi mhatho nu. divine mission, the mission of God, kingdom work of God, sünu shükecü. Uko sürei leshü khe. Uko pete rei u department kezha puo nu kam chüketuo sü u nei. Morei company, corporateko nu rei kam chüketuo sü u nei. A huoki puo hau pu di, pu kekrü rei walie vi nhie, pu keyie walie vi nhie, uthuo huoki puo ke fanatic di. Derei sikecü nunu mo. Uko Ukepenuopfü siliro, mu Ukepenuopfü kediu siliro, Ukepenuopfü kediu sü pie treasure puorei ze kemedzüshü. Mehou zhükecü. Holie morosuokecü. We rei, u kikru rei, u nuonuo rei, u nuo senuolie rei mengulie morosuokecü, sikecü mhatho puo kecü. Süsü leshü kechachie baketuo kedi sünu u kiekelie, u ketsekeshü. A huoki puo hau pu di süla UPSC, NPSCko pu baya derei mission mhatho sü Kingdom Service Commission. A sidi süla, uko UPSC sü lepie za se mu za zhü zo, NPSC rei lepie za zhü zo. Derei Kepenuopfü kedi mhatho hau we thie lelie mo ba derei khunhie puo lelie di u rotatuo nhie mu kecü sürei le baya huoki puo. Kingdom Service Commission hau liro kechachie baketuo kedi mhatho. Süla sürei leshü mu Puo nuo ketse sü mu sütuoi nuoue kehou ketsepie puo mission nu khashü. Kepenuopfü mission mu kehou mission. Sünu mhayo puo pu kekrei sünyü. Kepenuopfü mission mu kehou mission kepero zo derei kekrei. Mu süyo nu dieyo puo pu sünyü. Kepenuopfü mission liro Khrista geinu, teigei rei kijü rei, mha ketuo pete se puo ki la vorkelie, puo kedi khro la vorkelie, Kepenuopfü puo kedi lie la zhie. Mha pete se puo Khrista geinu puo ki la vor di, puo thuo pete mho Niepuu chü lalieketuo. Reconciling the whole creation to himself. Everything on earth and in heaven, si ba. Hauha Kolosiko thuthe 1 khusokhu 20 mu Efesako thuthe 1 khusokhu 10 nu rei ngulie. Kepenuopfü mission nu liro hakemhie cosmic. Sidi Khrista geinu pete rha la pie puo ki la vorlie, pete lie la pie puo kedi chülieketuo. Süla uko tsali kelikecü nu rei pete nu Jisu za pulie kemochie si ba, tsali tsü kelikecü u nei thor. Mu uko u nei di tsali tsü kehou di keli di kehou chü mu u Niepuu lie chü zhü zo. Haue Kepenuopfü mission mu puo mharhü kezhau, the master plan of God's mission. Kehou mission liro, kehou bu Khrista zapu, the witness. Khrista zapu chü di, Khrista kelakelie dieliekeviu se vo kijü pete nu, themia seyie pete pesishüketuo. Mu dieliekeviu pelekelie geinu, kijü nu rei, teigei kemhie Kepenuopfü neiu chülieketuo. Sü kehou mission. Kepenuopfü u khriethor di u rhalie. Mu puoe u khriethor di u ketsepie puo mission nu rei shülie. Pete grace zo. Ngukemezhie nunu u rhalie, ngukemezhie nunu u ketsepie puo lietho nu rei shü. Süla hau rei ngukemezhie geinu zo. U bu puo mission nu mhachüliekevi sürei, puo u ngukemezhie nunu zo. A khinhie puo nu kepukeshü ki, ketseshüwate ho. Mu tsa seu nu, kehou ketseshüte mu sünu, uko pete rei te ho, tsü sü mia huo. Sü rünyüshü di kikemhiekecü le shi. Panic shüta monyü. Ketseshüwate, mu a rei sünu bate, tsüshü. Sü panic chükecü monyü. Aiya, a rei sa la. Ikecü nu uko, sikecü, sü paradigm pu bayakecü. Huoki puo mission ze kepukecü burdensome, michiekecü kemhie, a ketseshü shi kidi shi cü kemhie. Sikecü latsa puo ba. Kekrei za ro, a ketseshü le, a rei sa le, a rei chülie vi le, tsü sütsa ba mu, sütsa balie morosuokecü, kehou, mu uko Khrista pelekelie, Khrista pie u Niepuu chükelie, kehoupuorei sütsa parlie morosuokecü bawe. Niepuu lie chükecü sü puo u ngukemezhie la zo. We puo thezie di Niepuu lie chüshüya. Huoki puo mia huo u khrie di u rüli le di, no zata mo nhie mu, sikecü rei u ki pu. Derei, Niepuu lie chükecü sü puo u ngukemezhie la zo. We kiüdi jata, we supuo ki jata, Niepuu, we rei Niepuu die ze chükezhü zo. Mu puo u ngukemezhie la we puo lie chüyakecü zo. N zü sie, Ura program puo nu Japanese miapfü puo vor. Sidi puo ro Korean mia puo kinyi, mu puo nupfu liro, puo krünuoko, puo nupfu liro MK missionary kid puo. Mu puo krünuoko ro puotei puo vo Russia nu missionary chü shi. Derei sü mha kro puo puo toulie mota mecie. Sidi puo vorkecü teiki khuzü puo hieko kepekro a nuo phichü rei sa di. Sidi hieko kepekrokecü teiki puo ro hieko kerüchü di kra sete. Mu puo ro mission la nu puo nou metor puo nou nyü thor tuo süla Ura rei vor. Violinist pfü puo. Derei puo nupfu ro, puoe missionary mia nuonuo chü di lhou shie, derei mission gei negative seta. Puo krü dze kro puo la rei süsie kemezhie kemenga sereiwakecü nunu negative seta. Sidi puo ro mission la nu puo nou nyü thor puo nou methor derei puo nupfu latsa puo liro sükemhie ta zü puo ro puo la re sidi hieko si ba mo sidi keze u nei sidi kerüchü ba di kerüchü shi zo vote sidi vo mia donunu kra rere pfü di hieko kerüchü bate. Sidi puo a nuo phichüu ketso. Nieko, hieko rei hieko dze pu di sidi pete Niepuu lie chütuo kecü puo a nuo phichüu ketso. Sidi, puo question lo kediu mhie tuota shi zü. Derei puo a nuo phichüu, sü tsau nunu a nuo phichüu ketso. No, nieko Niepuu lie chütuo kecü, nieko nei tuo zo ma kecü ndi. A sidi a nuo phichüu ketso, sidi a nuo phichüu rei unie keze kerüchü za di hieko kerüchü ba di sidi keze di Niepuu lie chükecü, Niepuu u ngukemezhie la zo. We Niepuu thezie di puo lie chükecü sü zo kecü, hieko sidi sü kerüchü vote. Gratefulness, gratitude, privilege. Niepuu lie chükecü sü si zo le di hieko sidi kerüchü si vo di puo rei sidi kenuo za di ro, hieko kesekecü puo ro sidi puo nei se sidi, hieko keze kenuo za di ro keyur chü la ba di si vote. Derei Niepuu lie chükecü sü si zo kecü. Mu Kepenuopfü mission hau bu kehou master plan chülie morosuokecü. Siro Kepenuopfü mission hau pie u kepelemia kehoupuorei, uko mia liu shierei, mia puo puo kecü rei, u kelhou master plan nu chülie morosuokecü. Kekreilamonyü hau geinu kijü hanu u tei kezhü puo pevokecü, u tho chükecü. Puo tsa mu puo ma nyilieketuo sü, we Kepenuopfü mharhü, puo mission, puo kedi mhatho, kechachie baketuo kedi sü ze di, kepero mu sü ze di lhou sü geinu, lhoukelie sü geinu, u kelhou doyo puo lhoukecü hayo ha, puo tsa nyi mu puo ma nyiliekevi rübei zo. Mu sülhe mu mhu thie bu tsüpa jüwaketuo Niepuu, u Niepuu we u caution chükecü die puo pu. Kepenuopfü kedi khieketa kehoupuorei süko sü ka jütaketuo, vie chütaketuo, sikecü rei pu we. Süla mission hathede puo, u la meyiekecü, kehou la meyie, u kikru la meyie, uko mia puo puo kezhü la rei meyiekecü, uko mhatho kehoupuo chü sorkari kam lievi, kepetha kechülie vi, kehoupuo chü shierei, Kepenuopfü kedi ze kepero di mhachülie vi, mu silie morosuo, silie mo liro, puo khie paketa süko sü, sülhe mu mhu thie bu tsüpa pejüwaketuo vie chütaliekevi. Kechachie baketuo sü, Kepenuopfü kedi zo. Kepenuopfü ze kedi ze kekhekelieko rübei eternal liekevi rübei zo. Mhasi sü pie u tsüshüte. Süla uko mission nu lhoukelie sü, sü mhasi sü pie u vie chü mu lhoukelie, kelhou pu sa ba we. Tsa pengou mu thelau. Ketsekeshü nu Khristae puo kehou ketsepie kijü nu shü. Johan 17:18 nu, hanu rei comparison nu mu parallel nu la par Jisu die nu. Puo, hauha Trinitarian conversation puo. Nuou, Jisue puo Puo ze kerüchükecü dieu nunu parkecü. Trinitarian mission, Trinitarian conversation puo nunu parkecü. Sidi Jisue puo kecha nu, puoe pu, no a ketsepie kijü nu keshütuoi, a rei uko ketsepie kijü nu shüwate, sidi pu. Mu hanu rei sü comparison nu mu parallel nu la par. Sidi Khristae puo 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 ketsepie kijü hanu keshütuoi. puo kehou ketsepie kijü nu sülashükecü süsü pushü. Uko sünu mha kekrei kepu zo lhote, derei uko teiu nu ketsepie, excuse me, uko teiu nu ketsepie kijü mu ketsekeshü mhatho dze huoyo keze mehoshünyü. A number kropuo se kezashütuo, boring taya, derei hauha meyie se kekreilamonyü hau statistics, themia kelhou, ruopfü kelhou nie rei sa kekhe bakezha la nu. Ketsekeshü kijüu mu ketsekeshü mhatho thie kimhie ba shikecü keze di va puo mehoshünyü. Sidi mehoshü liro uko kehoupuorei u nou nyü salieketuo süsü a peletuo zo. Kekreilamonyü uko rei Khrista khrie mu puo rhu di puo die ze chütuo di puo kehou chü bakecü süsü pele. Tsie kijüu nu nuolhou billion 8.17 pu ba sü crore 800 zie za ba kijü nu nuolhou. Mu sünu kepelemia Khrista ketsekeshü mhatho vo tsolie di Khrista pelelieketa süko sü crore 200 zie za ba. Mu sü kijü nu tsie nuolhou crore 800 bakecü za se nu za puo zo, tsie rei za kenie kepelemia chülie mo ba kecü nu ba. Mu kijüu nu themia seyie, people groups, countries mo di people groups. Kekreilamonyü Khristae ketsekeshü nu dieliekeviu se vo themia seyie pete petsoshücie sidi pu süla mhatho nu themia seyieko kijüu nu zokecü 17,000 kekrei zaza baya. Derei 17,000 di a pfhükelieu liro 17,517 ba shie people groups. Mu südonu tsie rei 10,000 ki puo dieliekeviu vo tsokelie zo. Tsie rei themia people groups sikecü 7,000 kezie dieliekeviu vo tso mokecü nu ba zo. Mu themia crore 7,000 kezie dieliekeviu vo tso mokeba süko sü nuolhou crore 3.5, 3.5 billion. Crore 3.5 mese ba shie. Sü tsie rei mhatho chü se vota zhie, derei tso mo se bakecü sikecü nu ngulie. Mu hanu study puo nu nguliekecü, Have we failed the Great Commission? Kecü study puo nu ngukelie hauha, kehou hauha mehoshü zhükecü puo bakecü la se kezashücie. Study hau nu uko thuo project chü di estimate puo se parshükecü. Mhanu mia 500,000 bu dieliekeviu silieketuo la, mia 500,000 ki voketuo la, missionary mia puo ketsetuo liro, tsie tso mo keba hakoha bu dieliekeviu silieketuo la, mia kedipuo ketse morosuotuo shikecü study puo chüshü. 3.5 billion bakecü sükoha bu dieliekeviu silieketuo la, mia 500,000 la missionary mia puo ketsekecü sünunu mehoshü liro, missionary mia tsie 700,000 se morosuoketuo nu ngulie. Mu ketsekeshü mhatho hauha kehoue chüliekevi tha nu ba mo mo ga kecü sü pfhü mehokeshü nu, tsie Khrista pelekelie evangelical believersko, süko zokecü mia million, teicie 2017 teiki statistic puo, mia million 341 bakecü ngulie, crore 34, Khrista kepelemia uko kemhiekecü crore 34 mese ba tsie kijüu nu. Süla Khrista kepelemia crore 34 keba hakoha missionary mia 700,000 ketseketuo la, kimhie di ketsetuo ga kecü sü pfhükeshü nu, crore 34koe kere di mia 700,000 ketsetuo liro, mia 487,1 divide chükeshü sü zo. 3.5 million divided by 70,000. Sisü liro sü, kepelemia, mia 487,1 kere di missionary mia puo ketseshü liro, tsie zorei mia 700,000 ketseshüwaliekevi nu, sikecü nu ngulie. Süla study hau nunu se par di pukeshü liro, thie Khrista kehou, Khrista ketsekeshü mhathou chütsishülie kevi tha nu ba zokecü, themia rei ba zo, kishükinyi rei ba zo, derei kehoue puo Niepuu puo ketsekeshü mhathou chükezhü de chüshülie mo, tuoshükezhü de tuoshülie mokecü la zote ikecü, sikecü pfhü se par kezakeshü sikecü die puo ngulie. Mhathoue kehou gei ba mo, hau Kepenuopfü mission, Kepenuopfü thuo chütuo, kehou gei ba mo, missionarymia gei ba mo we. Derei hau mehoshükecü kehou thie hau leshükezhü nie puo ba zokecü. Chülie vi ba mo, chülie vi ba di chülie mo bate mo, chülie re tuo zo di chülie mo ba shikecü, süsü mehoshükecü. Mu thie teiu nu, missionarymia kijüu zie gei mhachütuokecü, mia lakh 4, lakh 4 nunu lakh 423 ki bakecü puya. Derei hako zokecü, 300, 3% rübei vo di dieliekevi tsolie mo keba unreached people groupsko, süko donu mhachü ba zokecü, sürei pfhüshü. Mu 3% süko yo zo liro, lakh 4 donu 3% yo zokecü mia 12,000 zo. Süla, dieliekevi vo tso mo bakecüko mia 50,000 la mia puo ketse do liro, 70,000 se morosuo ba. Mu cie tuokeshüko, lakh 4 kezie mhachütuokecü nu, 12,000 rübei vo sikecü mia donu mhachü ba zokecü süsürei pfhü se par shü. La thie hakoha leshü di, uko tso mo keba süko ha dze le pekra di mhachü morosuokecü sikecü rei ba. Uko zanuo ki, dieliekevi gospel destitution, uko zanuo ki kikemhie ba shi, mehoshü liro hakemhiekecü nunu ngulie ba. Cierei, mia 50,000 la mia puo ketsekezhü, mia 50,000 la mia puo ketsekeshü sürei chüre se zotuo. Derei sikecü nunu study puo se parkeshü la a sü medzi di pfhü mehoshü. Cie dieliekeviu se morosuotho bakecü top 10 countriesko rei ba, mu süko donu uko zanuo ki kekra ba. Number top 10 nu top 1 sü India. Ukoe ze di rüna chü baketa seyieu. Rüna hauha. Mu 50,000 la nu mia puo ketse do liro, cie India nu zokecü dieliekeviu vo u tsolie mo bakecüko la, mia missionarymia 26,000 se sa morosuotuo. Sücie calculation nunu ta chü liro, Assam nu zokecü 50,000 la mia puo ketse do liro, cierei missionarymia 621 se morosuo. Arunachal nu mia 18,000, Tripura nu mia 76,000, Bangladesh nu rübei zokecü mia 3,200 ketse se morosuokecü nu ba, 50,000 la mia puo ketsekecü nu. China nu mia 2,800 se morosuo. Thailand nu 1,400 se morosuo. Burma nu zokecü 912 se sa morosuo. Nepal nu 520 se morosuo. Laos nu mia 45 se sa morosuo. Cambodia nu mia 349 se sa morosuo. Sükemhiekecü, uko cierei, haidi pfhü meho sashü rei vi, hako sü uko thuo calculation chü phrelie vi ba. Derei, mhatho chü se vota zhie, cie teiu nu zokecü, countries zokecü, kijü hau nu country 193, morei pete kesa liro 195 bakecü puya. Mu country zokecü, Khrista-e puo kehou ketsekeshüu nu, thie dieliekeviu se vokecü, pete nu vote. 193 pete nu sü dieliekeviu vo tsotuote. Derei Kepenuopfü mharhüu nu liro, dieliekeviu se vo seyie people groupsko pete petsoshü morokesuo sü. Kekreilamonyü puoe seyie pete nunu themia bu puo kedi nu, puo themia chü mu, khunhie puo puo kedi nu vo puo mhodzü thaketuo pesikeshü leshü nu uko phrüya. Kepenuopfü mharhü sü la nu, cie, sünu leshü liro, cierei vo tso mo se ba zokecü, mu themia se sa morosuo ba zokecü, uko süsü leshü di, thie u kehou mha kekra chü ba derei chü se sashü morosuo ba zokecü, uko sü leshü morosuotakecü. N zhü sie Korea nu Lausanne Conference ba, mu conference hau kehoukecü teiki we sü vo kehoulie mote, hatsa nu online kehoukecü zo. Derei die rünyüshü di u nou chü se, u thuo chülie lhoe, derei u nou chü se zo. Niepuu thuo do, derei kehoue thenu chü morosuokecü, uko thenu nyü morosuo zokecü. We rei kedi hauha liro, kekreimia puo kedi la rei mo, your father's kingdom, my father's kingdom sürei zo. Our father's kingdom. Süla u ketsepie kekrei ra rei sa mo. Kekreimia vie chütuo shierei mo. Süla hauha le sü morosuokecü, Lausanne Conference nu kehou di pukecü, we are losing ground. Tsolie mo ba zo, cierei tsolie mo mimia zhü zo, we are losing ground di Lausanne Conference nu krüta we pu di si bakecü rünyü mu rünyü la la shi, we are losing ground. Vo seta zhie zo, there is still, we are losing ground. Pelekemomiako nuolhou kra mimia ta zhie zo cierei. Uko rükri sü mo liro pelekemomiako nuolhou kra mimia mu tsolie re mimia taketuo nu vota zhie di. Sidi, dieliekevi lietho hauha, chü kerükri chü kenou rhei sashü morosuote, accelerating mission, sidi, chü kenou rhei sa morosuote, sidi. Süla uko, hauha kenou rhei di chü morosuokecü mhatho. Mu uko tsolie mota zhie, u Niepuu ki batuo shi. Derei, tsolie mota zhie, tsolie mota zhie kecü hauha uko leshü khe. Derei, u nou mvükecü liro, cierei ba seluo, themia se sa morosuo baluo, derei tso vota zhie. Sidi Lausanne Conference nu liro gapsko, countries pete tso vota zhie. Ci liro petse ler di vo tso mo kebako petsoshü di u Niepuu mhatho-u chütsishüketuo sünu vota zhie. Sidi Lausanne Conference nu liro gaps 10 identify chüpie, sü liro unreached people groupsko, morei senior citizensko, cie Gen Zko, sidi gap 10ko identify chüpie cie, dieliekeviu se vo süko petsoshüketuo la work groups themia pfhü kengupie keze di mhachü vo zhie. Sidi cie mehokecü liro, by 2050, dieliekeviu se vo petsoshüketuo mhatho süsü thenou se di, kenou rhei se di mhachü vo zhiekecü sünu uko rei Khrista kehou ze di uko rei keze thenou nyü sashü, kejü krei sashü di keze di mhachü sashü khekecü sü se di, nieko rei ze kezashü, uko puotei chate süla ci di puo thela chüta morosuote. Derei, dieliekevi vo tso mo keba süko, uko süko petsoshü morokesuo. Vo tso baketa donu u themia kekra mu u kinyi kekra vo mhachü tuotakecü süko chüsuote shi ba mo. Derei tso mo kezhüko le sashü morosuokecü sü se di u kehou ki rei pushüya. Süsie uko dieliekevi vo tso mo keba seyieko, people groupsko huo adopt chüpie, dieliekeviu se vo di petsoshüketuo, nie thenie tso mo keba süko sü petsoshüketuo, sünu uko pemo di mission chüta mo di u liu sü kijüu zo, derei vo liro, supuo ki vota, kirapuo vota, metsü di mhachü sa morosuokecü teiu vorte süla thie people groups hakoha, u themia, u krütamia mha kesi ba se süla, kecha chü di, u kehou UBC la, Ukepenuopfü puo dieliekeviu se vo seyieko petso nu keshü hau nu, seyie kiu pie u kehou pele keba ga, seyie kiko pie u kehou pele ba ga, kecha chü di, seyie süko sü pfhülie di, kecha chü di, mharhü di, süko petsoshüketuo mhachücie kecü sü se di, nieko nu rei penyü süho, nieko za vi se zhü kecü nu rei. Hieko OCM liro, krotho yopuo zo organization mo. Hieko liro team yopuo zo grassroots, local grassroots team yopuo. Mu movement puo pesie shünyü kecü sü zo organization morei ministry puorei chüketuo kemengu rei ba mo, sikecü mharhü rei ba mo. Derei seyie hauha, Shan seyieu bu dieliekeviu silieketuo la, uko Assam nu, Assam mu Arunachal nu ba, India nu, Burma nu ba, China nu ba, Thailand nu ba, Laos nu ba, Vietnam nu ba, mu hakoha la dieliekeviu we uko ki vor pezhielie. Missionarymia vor keriethokoe hako pfhü vor di uko ngulie di süze nu dieliekeviu se vor uko tsoshü. Seyie hauha cierei unreached ba zo. Cierei kepelemia chülie mokecü. Assam mu Arunachal nu missionarymia vorkecü nunu phrüshü liro cie teicie 200 tatuo bate. 190 ki parte. Derei cierei Assam mu Arunachal nu zokecü, Shanmia kehou chükelie, kehoumia chükelie puorei ba mo. Assam Baptist Convention nu, Arunachal Baptist Church Council nu member church puorei ba mo cie ketso zorei, 190 zie parta zie zorei. Süla Niepuu hau u mese puo bate, pete ki vo morosuo, derei hau nu u mese puo bate kecü nunu, hieko team kechüu puo keze di, nunu hauha se di kehouko rei ze keza mu, u kehou rei sünu kere zhükecü khinhie pushüte mu süla, u nei ba, kikruko rei keze di, kere di, Niepuu lie chü morosuokecü. Nieko bu leciekecü. Kekreilamonyü mission nu partner kemeyie se puo liro, uthuo u kehou nu ba di lelie mo bakecü, u familiesko. Mu kikru mu, kehou mu kikru ha Kepenuopfü mharhü nu meyietho, institution hanie Kepenuopfü sedeshü, kehou mu kikru. Mu Efesa leshü, Kolosiko leshü phrüshü liro Paul-e leshü thukecü, kerietsa kehou dze pu, kenuotsa kikru dze pu, kehou dze, kikru dze shi. Süla kehou mu kikru hau Kepenuopfü mharhü nu meyie se. Mission nu rei, kehou mu kikruko keze kepero pevi sa di mhachükecü nu, chü pevi salieketuo süsü pele. Mu u missionary mia parkecü, kehou mhatho geinu rei parkelie rei ba. Derei kekratsa liro, a thuo a kesi nu zokecü we, kikru nunu par ba. U krünuo thuo, kecha chü di, u rei u kikru ze di Niepuu lie chünyü. U nuonuo puo bu rei, u nuonuo bu rei sier Niepuu lie chünyü. Si ba di sier di süko sü par Niepuu lie chü ba. Süla mu ketsekecü nu keretho kro puo liro kehou rei, süla, kikru rei. U mia krünuo, u nuonuo khakeshü, u nuonuo ketsekeshü sü, u tsü, u melou, u metsü melou cie thekeshü kemhie di khashü ba. Süla, kikru mezhie rei shi, mu kikru, Kepenuopfü mharhü nu hau meyiekecü puo bakecü sü si di kepero di mhachükelie. Sünu mhachü pevi sa kuolieketuo pele we süla, sü se di nieko ze kezashüya. U kikru, a khinhie pastor-e pushüte, a nuonuomia pengou ba, hieko thepfumia mia pengou, mia se cie, mia kenie BA chü bate, mia puo 12 chüliete, mia puo 10 chü thie matric khashü, mia kecüthoyo class 9 nu ba, Niepuu lie chükecü mengu di. Hieko, kinumia hienie sa ro hieko mia thenie. Süla, keze di Niepuu lie chünyü. U nuonuoko, mha kekrei chülie mota rei a la zokecü we. A mha kekrei chü philie mota rei, a kikru pesepie, a nuonuoko pesepie sier di, uko Niepuu lie chülie liro di, a ro süsü, hienie ro süsü pie hienie kecha mu hienie kemengu chü di hienie nuonuoko ze kerüchü mu uko pesezhie. Süla u kikru nu mia pengou parlie ro di. Mu keze di mia thenie Niepuu lie chülietuo di. Süla kikru puo zha vi selie vi ba, kikru ze di mha kezha chülie vi bakecü, uko süko sü le sashü khekecü. Se di kezashü ho, a haki nu puo thela chü ba morosuote. Derei, nko chü se sa morosuo bakecü, mu chü krei di chü morosuo bakecü, vo ketse ketho nu pulie kenjü, uko zanuo ki rei hai bakecü, uko kerüchü rei salie vi we hashie rei, derei hakoha le di, uko u Niepuu u ketseshüte, mu we are part of this church, apostolic church. Mu how privileged are we to be participants in the mission of God. Uko süsü le di, u kikru ze di, u nuonuo pesepie Niepuu lie chüketuo. Uko khrieketau monyü, hau morosuote, kechachie meviu le morosuote, idi uko keze di Niepuu lie chü di, Niepuu bu puo nei chükelie, mu Niepuu bu zayie pfükelieu chü thienyü nieko pete pezie ho puo thiau la. Kepenuopfü mharhü mu puo mission di rünyüliete uko theka tsali nu uko keze di, tsali haya se uko kechawa chü di keze kelietuo me, tsali khu 109. Rünyülie, Jisu u kekie suomia puo, puo lie nu tsütuo. Ngulie ra pete keze siata lo. Rünyülie, Jisu u kekie suomia puo lie nu tsütuo, puo lie rei mepie rüvizhü, suomia puo la vütuo ga. Jihova uko kezhü zo, u zhakhra vi mecie zo, a bu rei n lie nu tsücie, supuonie sishütuo ga. kecü rei chülie vi, Jisu lieketuo yo chü rei, puo sü rei vi phi ütuo. Jihova u kekezhü zo, u zhakhra vi mecie zo, a bu rei n lie nu tsücie, supuo nie sishütuo ga. Teigei dieliemia mhie lho rei, puo mhie die pu lho rei, no Jisu u kekhrie pu zhü, puo u sü chü di sie we. Jihova uko kezhü zo, u zhakhra vi mecie zo, a bu rei n lie nu tsücie, supuo nie sishütuo ga. Jisu lie chünyü sie zolie, no mhaca puo chülie vi, a bu rei n lie nu tsücie, die süko pu mhailiecie. Jihova uko kezhü zo, u zhakhra vi mecie zo, a bu rei n lie nu tsücie, supuo nie sishü. Kepenuopfüe puo kituo zhapu geinu, tsiedo uko mia puopuo kecü chie kesashüte, uko thekhrü hau nu mission challenge rünyü vorzhie mu tsiedo zo shierei metsü mecie di Kepenuopfü uko rüchükeba süha u nunu le ba. Kepenuopfü zhapu dieko rünyükeshü ki, hauha a la mote, hauha mia late ikecü sü letaya, derei tsiedo Niepuue n rüchükeba, a rüchükeba süha le phreshüke, Niepuue n kikru rüchükeba, a kikru rüchükeba süha leshüke. Sidi uko thela nu keze mechü kecha chükecü nu, Kepenuopfü u kekie mu Kepenuopfü u ketsekeba hauha nu chüliekeviu nu uko pfhekho phreshüke. Zhapu rünyükelie Puoe a ketsekeshü tuoi a rei nieko ketseshü ho isi. Jisue puo kehou Khrista mo, puo mo ketse ba. Ketsepie kijüu nu chüshüte mu n zha puo ba tuo zo, mu a zha puo ba tuo zo we. Mu no mu a pfhekho shü morosuokecü kekie puo keta süha le di tsiedo uko pete rei thela nu, Niepuu no a seliecie, Niepuu no a kikru seliecie, mu a bu n kekie hau nu pfhekholiecie kecü se, Niepuu kiu mezhie melou ke, keze kecha chülietuo we. Kekhrie n tsukepfü kemesa Niepuu Jihova, hieko thekhrü hau nu mission nunu se di kerüsuo nu kekrotho zhapuko rünyü, nunuko keza mu kecha chü kevo nu no hieko mia puopuo kecü chie kesa lashükeba pele di hie n thezieya. Tsiedo n kituo Reverend Sehu zhapu geinu no a rüchü kesakeshü haha la rei a n thezie ba we. No n die nu pushüte. Jisu ketsekeshü tuoi no hieko rei, hieko mia puopuo kecü ketsekeba sishü. Hieko n thezie ba we. Zhapu rünyükelie hakoha mia la mote, derei a late, a kikru late, mu hieko mia puopuo kecü late we. Mu süla hie bu no hie ketsekeba mission lietho nu hie zha chüshü morosuokecü mia pete u zha bakecü süha, Niepuu hie bu hauha meliewa hiecie, hauha preita hiecie, kekie hauha hie bu sanyü moketa chü hiecie. Derei Niepuu, no hie rüchükeba hau nu hieko mia puopuo kecü bu pfhekhoshüliekevi, mialiu rei, kikru rei, mechü rei, no khroshücie. Hieko kepethau Reverend Pelhousehu kelhou la rei n thezieya, mu puo kikru rei khapie n peleshüya, puo kinumia kepethapfü a ta zo shierei, u nuonuo mia pengou zo shierei kelhou la n thezieya we. No uko kielieketa tuoi uko pfhekhokeshü mhie di, no uko se shücie, no uko se pezhaliecie mu, no theja rei khapie uko mia puopuo kezhü ki rei tsücie. Uko kelhou la rei kethezie khapie n tsüya mu uko team, OCM team rei khapie n peleshüya. Siro u nunu mhachütuoyakezha kekuo la nu, we cha morei leliekevi kezie chüshüliekeviu, puo bu kehou nu mu Khrista Jisu geinu thephou pete gei tsiu kechachie mu kechachie zapuzayie chücie, Jisu za nu chaya we. Amen. Peteko pezie balie di kepesikecü tei kezhüyo puo selietuo. Therieu liro, uko kehou nu thekra hauha medzi di mission brochure puo se parkeba, mu sü ze di mission pledge card yo puo sa se zakeba, se kepesishüya ho. Mia krau ngulie di bata mecie, huomia ngulie mo di ba liro nieko pakezhü ki mission brochure hauha mu pledge card-u pie phreliecie. Hau liro kikru puo la puo puo kezhü mote derei vor kepekrolieyakezha pete la, chüliekevi pete la puo khashü ba mu nie pielie liro vor di u mission dzeko rei phrüshü, u missionarymia dzeko rei mu phrüshü mu nie kecha chü ba di khakeshü nu rei, kecha nu rei, nie zha kevimia chü phre shie kecü se nie ki chashüya. Puotei hauha ze di mha puo se kepesishünyü kecü liro, March Sunday thelau liro Palm Sunday te mu sü ze di uko Passion, UBC Passion Week-ko sedetatuo. Süla uko Passion Week program rei par bate ho mu nie Passion Week program rei pielie di nie kecha nu uko program hauha la rei cha bacie kecü se pete pesishüya mu thela nu kepethau se hu n zhapu la Kepenuopfü thezieya mu hieko kehou, n kikru la mu n tei mu la cha baketuo sü rei se n petso lashüya. Peteko pezie ho.